India pumbada makhatana lockdown lakliba May ahum fawba sangdoklagani haina Prime Minister Narendra Modi na ngasi miyamda piba pauzela manda lauthokre. Lockdown sangdokpagi wafam adubu sawgaladuna Manipur gi miyamna hairiba matam asi fawba yum-yumdagi mapal thopidanaba Manipur gi Chief Minister na apil tawkli. Lockdown sangdokrabagi tungda Manipur lengaki awangba thaki mifam pangthokre. Changdraba yadraba polam sing fanganaba hotnabadadi khara makhai komthoklaba yari haina Chief Secretary Dr. J. Suresh Babun hairi. Amade Meghalaya dasu COVID-19 gi positive oiba case ama thengnakhre. Sikkim nataba awang nongpo ki state sing loinamak positive oiba case laikre. Kurumzare Times of Manipur ge Manipuri pau miyeng tabiriba myam punamokpu ASHAPRIYA na taram nokchare ngasigi marui pau sing machakhaini pizare. India pumbada makhatana lockdown lakliba May ge ahum fawa sangdoklagani haina Prime Minister Narendra Modi na lauthokre. Ngase yung pung tara dagi hauna leibak miyamda COVID-19 ga mari leinana piba pauzelda Narendra Modi na phongdokibane. Narendra Modi na lockdown asi ngasidagi hauraga May ahum fawa makhatana laikhigane. Mahaki warolda haukiba numit kunmathoi ni lockdown aduda leibak miyamna lockdown adu ngakna chatkibadagi lockdown adu mapung fabani haibaga loinana thagatpa phongdorakle makna makha taraduna miyamna mekop nahum singna leibiduna leina asi sandoktana bohna minase lakliba April ki kun fawba leibaga sigi state singi evaluation tawgani amade state singa sida hotspot sing hengatana bohna gane COVID-19 lantheng nabada mathau tawriba miyoi singbusu Prime Minister Narendra Modi na thagatpa phongdorakle. कई राज्य तो पहले से ही लॉकडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं। साथियों, सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए ये तय किया गया है कि अब 3 मई तक और बढ़ाना पड़ेगा। यानी 3 मई तक हम सभी को, हर देशवासी को लॉकडाउन में ही रहना होगा। इस दौरान हमें अनुशासन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं। देश की राज्य सरकारों ने भी स्थानीय स्वराज संस्थाओं की इकाइयों ने भी इसमें बहुत जिम्मेदारी के साथ काम किया है। 24 घंटे हर किसी ने अपना जीमा संभालने के लिए प्रयास किया है और हालत को संभाला भी है। नाकलामरोमदा लेबागसिगे प्राइम मिनिस्टर ना लॉकडाउन सांगदोक्लगनी हाइना लाउथोकिबा वफम अदुबु सौगतलदुना मणिपुर गे मियामना हारिबा मतम असि फावबा युम-युमदगी यारिबा मखै मपाल थोपिदना कोविड-19 असिदगी ngaktoknaba punna honaminasi haina appeal तौरक्ले। Prime Minister na lokalakliba khongthang asibu malimgi leiba kayana saugatnarakle loinana leingaga sinasu hairiba khongthang asibu saugatle masigi mathakta leingaga sina mapalamda panduna leiba Manipur gi mahairoi lising 13 ka chamapan romda leingaga sina hodokiba www.tengbang.in gi khothangda register tawrakre masigi manungda haujik fawda mahairoi lising 2 ga chatret ki masa masa gi bank account singda lupa lising 2 makhoi gi mateng khara da oirabasu haiduna hapkhre masigi mathakta mipum khudingmakna arogya setu mobile app su download tawbinaba appeal tawki. Prime Minister na kari pami bage mana kari tawri bage haibadu honorable Prime Minister na ngasi lawthokki bada yam clear cut oina COVID-19 guma yam deadly virus asigi mayokta Bharat na thengnariba lantheng asi pithribi gi punamangna thaganingai oiba thaganarakwa aduma khongthang amani adugi mathakta Bharat ki ngasi Prime Minister Obiriba Narendra Modi ji ki amna force-rated visionary magi preventive measures mayam ko budna ngasi Bharat sokpa yabagi level adu yona soktana manage torga thamang amli bani habisi mai ahan bada amjalingi
aduna honorable prime minister na haikiba dumaina magi makha tar koina ko state tasu magi wafam adu gi makha chathaba oina magi adugumba mana pami ba dugi matung in loine koi me gi tarik ahum phawba state si dasu mayam punamakta lockdown asi indina ba ai apil tawjari. Prime Minister Narendra Modi na India pumbada Megi Tarika Hum Fauba lockdown makhatana Chathanaba Lautoki Bagalwinana ngasi Manipur gi Chief Minister na lamjingduna masam mahak masagi secretariat awang ba thaki mi fama pangthokre mi fama do hek loibaga TOMTV ga khanna wari sanaba amada Manipur gi Chief Secretary oriba Dr. J Suresh Babu makhatana lakadoriba numit 18 asida lockdown asibu mapung fana chananaba wafam sing hakchina khanaki hairi masigi mathakta lockdown asigi manungda lau singu food processing unit sing amade changdraba yadraba polam sing fangana ba hona badade karamakhai komthoklaba yari masiga mari lenana lengaga sina aiba cherol ma thokna ba honari haiki. So this already some districts have started lifting, other districts also have to lift. Now the issue is that there are many people who are without these NAPSA cards. So what is to be done with them? So the deputy commissioners have identified the total number of people that doesn't have these cards. So the decision taken is that the honorable MLAs will contribute from the MLA local area fund for the rice to be procured for these people, and that will be distributed free of cost. And that will be distributed along with the PM scheme simultaneously, so that everybody in the villages will get, irrespective of the whether they have a card or not, so that the entire population of Manipur will be covered. So this exercise is going on. So the distribution of this rice will start maybe by tomorrow or day after tomorrow. And our aim, and the Chief Minister's aim, is that every family in Manipur should be covered with a free rice of 5 kg per month. Hairiba matamasi fawda laina asidagi ngamliba makai ngakthoknaba honabada Yariba makai mi amaga gi marakta lapna leibinaba honabaga loinana Manipur gi mapalamdagi changlakliba pochai puduna lakliba tata truck asigi matangda kupne yengsele Jiriba mamadi maudagi changlakliba tata truck sing asigi pung khudingi report sing mari leinaba central control room singi khuthangdagi mari leinaba transport amadi police department da piduna lakli haiki. At the Mao gate and at Jiribam gate and at Jasami gate, every 4 hourly the vehicle movement chart is prepared and is sent to the central control room here. And the central control room gives it to the transport department and to the police department and to me. And we have entrusted the transport department with the responsibility of running the ISBT at the center where all the trucks will come. So every truck that has been entered at these 2 gates has to come to ISBT. Unless they are going to Sakmai bottling plant, rest of the trucks will come here. So once the trucks come here, the entry will be made, and then the vehicles, when they go for unloading, the transport department is giving a coupon which has to be carried with them, and the driving license of these people is also detained by us so that they come back to ISBT, so they don't loiter here and there. So there is a strict monitoring going on all these drivers and handymen with intensive approach by the transport department, by the police department. Manipur gi Chief Secretary Dr. J Suresh Babu na luchingduna ngasi GAD gi Principal Secretary P Waifai loinana Manipur Secretariat Fire Service Association gi luchingba sing amade GAD gi Under Secretary DDO Singh gi yauna masa masa gi tha amagi salary loinana Chief Minister masa yauna Government gi Chief Whip amade Deputy Chairman State Planning Board IAS MCS MSS Advocate General amade Additional AGS amade Great Kayada Thabak Tauriba Lainga Kasigi employee sing punna Kaigat Minaduna Lupa Lak Kunmanga gi senfam Chief Minister's COVID-19 Relief Fund Yoina Chief Minister gi mafam na kusina kray. Awang Nongpok State Ayamba COVID-19 gi positive oiba case thengna kraba matong Meghalaya gi su Dr. Ama COVID-19 positive oiba thengnare Health and Family Welfare Minister AL Hekna Fongdorakpada Ngarang positive ni haina test tawraba matung confirm tawraba Dr. Asigi matangda State Asigi Chief Minister ga khanakre amade Health Department ge Commissioner amadi Secretary da Dr. Asina mathau tawramba Hospital asidagi anaba mata tholaktana ba pawtak pikre pawasina makha taraduna Hospital asigi staff khudingmak positive oiraba Dr. ge imung manung sing amade Hospital da leiriba Sevari singsu quarantine tawragane Hauzik Awang Nongpok State Singi oina Sikkim yaudana atai state sing loinamak
positive oiba case thengnakhre amade Assam na positive oiba case ki masing khwaidagi yamle oirakli ba fibam asigi matangda Meghalaya ge Chief Minister Conrad K Sangmana phongdorokpada Thadorokpa video footage amada hanboina COVID-19 gi positive case ama Silong da thengnakhrabasu miyamna mi painingai oide amade Meghalaya lengak nakan bathabak sing paikhatuna lakli amade makatana su paikhatkigani hairi that we have had an unfortunate situation where we have had a positive case of COVID-19 in our state of Meghalaya, in Shillong. And this situation has come in spite of all the measures that have been taken from our side. But at the same time, I would like to inform and assure the people of Shillong city as well as of Meghalaya state that the state government is fully prepared to tackle the situation. Ngasi laibak asina Bharat Ratna Dr. Bhim Rao Ambedkar ge chamaga kunmapan suba mapo kuman thoram paksana pangthokle India ge constitution sem kibada choba thodang laukiba misak amani haina ngasi fawda singthanariba misak asida laibak asigi khwaidagi lemjaningai oiraba Bharat Ratna lising amaga chamapan maudra da piduna ikai khumna bodke lising amaga chanipan maudra mathoida ngasigi numida sida Madhya Pradesh ki haujikna Dr. Ambedkar Nagar haina khangnariba mauda pokhe Lochingba sigi mapok numida lakpada Manipur ki Chief Minister N Biren hai madude Dr. Bhim Rao Ambedkar na matam amada lauramba thodang adubo ningsingduna laibag asina lamdam asina mahaki mafamda ikai khumna bodle haikhe Akhoi ngasi Bharat Basi ama oina mahak na tawramiba podadu akhoi kawbung amde singthadabung amde loinana magumba ama laikidaba ki awabudu saruk yaba nungaitabudu saruk yaba adubu magi pokhiba numit magumba laipokumba nupa ama pokhiba numit ado ngasi Bharat Basi akhoi pumana ningsingbani masida akhoi Manipur gisu lairiba punamangna mahak adugumba mana Bharat sida piramiba Bharat ki damka piramiba contribution magi miyam gi oiba amato oiba gi wakhalon ado ningsingba oina ngasi gi thoram masida akhoi magi da leisu katna magi photo da lei katna duk thadna ko naw partner togni Laibak ki luraba matam asida rajniti gi khudong chawal launaba honariba sitokpiyo Mumbai gi Tata Memorial Cancer Hospital da laying duna lairiba miyoi singda laingaga sina meeting changbiyo haujimaki oinadi tangai fadaba sing Maharashtra government na mateng pangli haina Shiva Sena Manipur State ki President M Tombi na phongdokre Wafam ase ngasi Babuparada laiba Shiva Sena Manipur State ki office ta pangthokpa paugi mefam amada phongdokhibane President M Tombi na makha taraduna laina ase lockdown tawban natana atai pambai leitraba matam asida rajniti gi khudong chaba launa bohonaba si yamna laibak thibane Luraba tanfam asida cheng yen bagi matangda wafam kaya ngangna basi tohaningde Mahak na makha taraduna Tata Memorial Cancer Hospital da laying duna laiba cancer patient humfuda mateng pangbiyu haijakibadagi mafam aduda laiba patient singi tangai fadaba sing mateng phangle adubo makha tana lockdown tawkhibana hena awaba mayuknarakadabana state sarkarna akhanaba mityeng changbiyu laingakna party asida cheng amadi hidak langtha khara pirakle mase border khul oiriba kwatha khulda chatlaga yentoklagane Party asigi Women Front ke President oiramba Advocate Y Romolana manung matam chadana laikidabada party asina awaba phongdokre haina mahakna makha takhe aduga kg amuna hum thokui sabanina numit adu phawda sarkar na kari do widorim no surga saba misingi aduga ina khun busu laira busu hujikti pulapti me phaw leiba court phaw leiba su takpa yadre laira ina khun pulapti me masida lamdam gi representative or ba MLAs honorable MLA singna ari ba thakta akhoi su tawjagani aduga opposition ruling naidana opposition gi su miyam da khudol tambiu akhoi rajniti gi wakhalon da akhoi amana ama hunaba toktana are ba akhoi mateng pangdana megi tang hom baude akhoi sara hendana na ba praja singbu honabada Shiv Sena su sarkar sigi akhoi tungin Paugi merthana tembe brega matang lominase
Khanghanjaba Lamjingba Hospital and Medical Research Institute Private Limited na Hogzik Oiriba Khudong Chadba Kaya Sigi Yenglaga Miyamgi Damag Hospital Asigi Maternity Ward Pung Kunmari Hangduna Miyamgi Thawal Taujaragani Adumakpu Hospital Asigi Atopa Department Singdi Service Lepchugani Hospital Asida Laktringai Mamangda Makhada Pizariba contact number Asida Hanana appointment Lobiu Amadi patient ka Miyoi Amadagi Hena Loina Biraktanaba Khanghanjari Khanghanjariba Lamjingba Hospital and Medical Research Institute Private Limited, Rim Southgate, Kombinai Kaitel, contact number 8258967890. Break matung na mayam butaram nokchare makata ba pau pizare. Ngarang Haizang Village amasung T Yangnom Village ki tainaba mafamge Sorok National Highway 102 bypass lambida sina fangkiba TH Deepak Maitai Chahi Kunmari apokpa laikhidraba Thangjam Bishruk Maitai Kunau Laikai More Ward number 9 ge misi asi mina halambagi mongda siramba maramna Maitai Council Morena mihada sibu hainingai laitana condemn tawi haina Publicity and Information Secretary El Bobi na thokpa cherolaman hairakle Loinana nisa season adaba miyo yasibu nisa season abagi mongda halambasi yamna hai singba mihat pa kangbu kharagi mihat oigani made miyam na chingnai mihara sina chingmi amadi tamiani ge marakta singchep thabagi mongda chingmi ge khunda hatuna thamlamba haibasi yamna laibak thibare maramasina laingak na misi asibu chapchana thigat piduna mihat pasing adu bothuba matamda fabiduna tungda asigumba mihat asigumna thoktana ba akan bacherak pibiyo Miyada sige mayok ta sem kiba JAC ga chumba maram chaba khongjang khudingmak Maitai Council Morena saugat kani loinana miyada sige matangda kangluk ki oiba wakhalonda tonga sandok piganu haina cherola sinema khatari Nakala maromda misi adabuti yangnom kholamadi TL Haijang kholani gi khunja singge mihut sinduna TL Haijang kholasige Secretary Thangkolon Lufauna misi asigi matangda yaningda bagaloinana nungaitaba phongdorakle Mahakna makhatara duna hai laikhidraba Deepakna lairiba khunau laikai amadi TL Haijang amadi T Yangnom khulani asi matam kayagi mamangdagi nungsi chanana laiminaduna lakpane adubo handaki misi asina khulani asigi marakta nungaitaba ma ohele laikhidraba imung mansu khulani na awabada sarukyari haiki amadi ngasidagi hauraga numidang pung 6 tagi pung 3 fawba matam kaktana T Yangnom khulda mitop changba yadana ba thingba su thamkre hairi Yangnom ngasidagi Yangnom kunasida pung 6 dagi pung 3 ahingsida ajuk pung 3 phaw mi cha thok cha sin thingle haina ningtho gi mo selaga ena so pung thok chabani maramaduna ngore da lewa prayana so si khara kaino respect to bio si kunna kaino to bose khara ngak pio haina so pung thok chini Hauzik lamdam asida lanthengnariba COVID-19 asidage kharamakhay ngakthokna mohonabada mari leinaba loisang sing haibade police transport amadi health department akan bachek sing tharang sing lokhatuna ngasisu lakle mapalamdagi chana thaknaba polam sing pusilakliba truck driver khudingmak interstate bus terminus ISBT Imfalda medical screening chathaba hokre hiramasigi matangda TOMTV gi akhanaba report ama longminase Hauzik malemgi oina achauba mi paiba laichat ama oiriba COVID-19 asi thengnanaba Manipur lengakna lokhalakpa thausil amada Manipur Police Department Transport Department amadi Health Department ki apunma timna mapan lamdagi chana thaknaba pochai pusilakpa truck driver sing Duilaland da laiba ISPT da medical screening sathari medical screening transit permit amadi man control room ama yauna punna counter nipan hangduna screening ki khudong chaba piri masigi manungda medical screening counter ahum Imphal East West amadi atai district singi transit chalan issue taunaba counter mari amadi pumnamak asigi main control room amaga yauri high riba screening test amadi chalan issue tauriba asi ayuk pung 9 dagi leptana numidangi pung 9 makhai phawba numit khudingi chathari Numidangi matamda lakpa gari sing sathok sasin pharak taba driver singi damak chak ising amadi yarekpagi khudong chaba su piri
हिरम असिगा मरी लेना इम्फाल वेस्ट CMO पुल की मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर सरिता खुंद्राकपमना हाइखिबदा ड्राइवर अमदी हैंडीमैन सिंगना ISBT दा हेक थुंगलबगा अहानबदा मेडिकल स्क्रीनिंग काउंटर दा सोशल डिस्टेंसिंग ngakna body temperature onba amadi atai medical checkup tawraba tungda body temperature high oiramba amadi singnaba yarum lagadi makhoibu Jenims amadi Rims ki quarantine center singda thamgani नोंगमदा मियोय चनीगी मथक्ता हाइरबे स्क्रीनिंग काउंटर असिदा चेक तौबगी थबक चथरी हौजिक फावबदा मियोय अहुम बॉडी टेम्परेचर वांगबदगी मखोइबु इम्फाल ईस्ट की मफम अमदा लैरिबा क्वारंटाइन सेंटर अमदा ऑब्जर्वेशन की दमक थमली अदुमकपु कोविड-19 पॉजिटिव ओइबगी केसटी अमता थेंगनद्री हाइना महाकना फोंगदोखी अदो हुजिक फावबगी ओने सस्पेक्टेड केस लेट्री लेरगदी अखोय लाइबा पोट अखोय अहामबदा कनो फ्लू क्लिनिक ता थाजगनी एम्स और एडिजिनिम्स आफ्टर दैट अखोय पोट तो कंफर्म ओरे हायरा कांदा अदुगी मतिक चाबा आइसोलेशन के ट्रीटमेंट दो तौजगदोइनी 3 ऑफ देम कनो मोय क्वारंटाइन सेंटर दा थम्मी हुजी DTO Impal West TS Dinasendra Singhana Phongdokhibada Tangai Fadana Hingbada Changraba Yadraba Potlam Singh Pusilakpada Achauba Thaudang Ama Lauriba Truck Driver Singh Asi Medical Screening Lauraba Tungda Makhoina Purakliba Potchai Singh Adu Unload Tauba Amadi Amuk Pot Lauba Chatnaba Yellow Amadi Green Chalan Piduna Makhoibu Streaming Taubigi Tabak Asi Transport Department Paikhatli Haina Magna Haiki मेडिकल ने टेस्ट तौर मतुंगदा मोइगी मूवमेंट से कमाइन तौबदगे कमाइना सेफ तौनबा अदगी हुजिग हाइबा हैंडलमैन जो कैसु मयाम से तौरकांदा मान से मफम जाना कमाइन थानबा अदगी थारबा तौरकांदा मो हलकबा ISP से रिपोर्ट तौबा देन अदगी मुक चनिंगना पुलिस डिपार्टमेंट की कोई मैडम कनो यावरसे पुलिस डिपार्टमेंट की अचौब टीम जिग लोइना फोलिनदा गसाई गाई 10 कुन सेमाइ रोम चकदबा गाड़ी सिंगसिना अप टू सेमाइ भाव पुलिस टीम जिना थिनबा STPO Impal Bityapati Thingbai Zamna Haikibada Lenga ki order amagi matung inna Haujik Manipur da chana thaknaba potlam pusilakliba truck sing asi unload tawringaida Impal da hek thunglabaga ISBT da hana report tawgadabani ISBT da hek thunglabaga medical screening amadi transport chalan launaba queue lepada social distancing thamnaba police department na section thorang lauri सभी ड्राइवर और हैंडीमैन से निवेदन है कि एक दूसरे के बीच में 1 मीटर का फासला रखें। लोइनना सिगी सुमथक्ता पुलिस की एस्कॉर्ट टीम अनीना निमित खुदिंगी नेशनल हाईवे सिंग द एस्कॉर्ट पीडुना अखन्नबा चेक्सिन थौरांग लखटली हाइना मागना हाइखी अखोइना मेन ओइना नंबर 1 दा तौरिसी लाइबा ड्राइवर एंड हैंडीमैन मयामसी सोशल डिस्टेंस थंबा क्यू लेपा मतमदा हाइबदी मेडिकल स्क्रीनिंग तौगनी मोय अदगी ट्रांसपोर्ट की क्लियरेंस लौनबा चलान येलो चलान नत्रगा ग्रीन चलान मतम की मोय की तंगाई चंगदबा यादबा चलान लौबदु कांदा क्यू लेपा कांदा इंजन नदबा सोशल डिस्टेंस थंबा अदुगा मोय से अमुक थोखिबा मतमदा पुलिस डिपार्टमेंट ना चेक तौरगा थोपा मोय की चलान दु मेडिकल स्क्रीनिंग तौरब्रा नत्रगा ट्रांसपोर्ट की क्लियरेंस फंगब्रा हाइबना चिंगबसी अखोइना चेक तौरगा थोहनबा नाकल अमरोमदा हेल्थ डिपार्टमेंट कोविड-19 लाइसेट असि संदोरक्तना बकन्ना होटनरगसु नेशनल हाईवे सिंगदा पोर्ट होलिबा ट्रक ड्राइवर अमदी हैंडीमैन कयादी हौजिक ISPT दा लैरिबा मेडिकल काउंटर सिंग असि मसिंग यामदबना अवाबा अमदी खुदोंग सादबा कया मायोकनरी अथोबा मतमदा मरी लैनबा डिपार्टमेंट मियंग चंगबियु हाइना पुंगनिंग सिंगसलकले रास्ते में पुलिस वाले भी तंग करते हैं 400 रुपया हर एंट्री कराओ एंट्री करा के फिर जाओ हम बोला भी माफ़ किया हुआ बंद किया बोलते कोई बंद नहीं एंट्री दोगे तो छोड़ेंगे नहीं तो नहीं छोड़ेंगे और इधर देखो सुबह से लेकर अभी तक इधर बैठे हैं किसी ने नहीं पूछा कि खाना खाया है कि मर रहे हो या पानी की प्यास है या क्या है नहीं कोई नहीं हमारे को पूछ रहा हम तो बहुत तंग आए हैं कि अनफाल अब कभी नहीं आएंगे हम फिर यहाँ सुबह में लाइन लगा दिए ना कुछ नहीं है ना खाना ना पानी ऐसे रहते कोई लाइन ठीक है लगाए चेक करना हमारे लिए भलाई है किंतु 2 डॉक्टर रहना चाहिए लाइन नहीं लगनी चाहिए लाइन लगने से तो और बीमारी बढ़ेगी हौखिबा अप्रैल की तांग तरुकता लंबी की लाइबक थीबा थौदोग अमदा लैखिद्रबा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस अटैच तौदुना लैरंबा कोंथा खाबम मखा लैकाइदगी BDFS हियाई खोंबा मैथैना अवाबा तारबा इमुंग मनुंगदा Nasi SP Impal East Jogesh Chandra Hobisam Amade BDF Welfare Association as Selgi Oina Lupa Lakama Giting Bang Pikre.
BJP Khangabok Mandal na sinduna Indian Constitution ge mapa haina su khangnoriba Bimrao Ambedkar ge chamaga kunmapan suba mapok numit thauram ngase Thaubal District ke Khangabok talaiba BJP Manipur Pradesh ke former Vice President Thokchom Jadumani ge yumda pangthokre amade numit asiga mari leinana Khangabok AC ge mafam khudingmak ki miyamda thaknaba ising yen thokre BJP Manipur Pradesh ke former Vice President Thokchom Jadumani na luchingduna BR Ambedkar ge photo da laikatuna yamna chamna pangthokiba thauram aduda BJP Khangabok Mandal gi maruiba Thaupuriba members sing su sarugya ki Tenopalda chamaga kunmapan suba Dr. Ambedkar gi mapok kumon ga mari lenana district headquarter da hida kap thokre BJP Tenopal Mandal na sinduna nga si Tenopal district headquarter da Dr. Ambedkar gi chamaga kunmapan suba mapok kumon buning singladuna laikhidabe gi photo da laisu katuna ikai khumnabagi achamba thauram ama pangthokre Thauram aduda BJP Manipur State ki Vice President Benjamin Mate yauna Tenopal BJP Mandal gi President amadi tongan tongan ba BJP gi thaumi yauna social distance tamduna thauram asibu sarukya ki amade thauram asiga mari leina district headquarter asida laiba yumthong khudingmakta face mask sing lemna yenthoki amade coronavirus asige lokalakpa checksing thaurangda hidak langthak sing khulgia koibada kapthoki Hauzikta fangba pawamada Manipur gi hauzikna Delhi ge Max Hospital da nurse oina laibi nupi macha ama COVID-19 positive oire nupi macha se yari pokta kini haire hiramasigi matangda TOMTV gi Delhi correspondent Vizurekha Samomga nupi macha sige imung manunga wari sanabagi pawduma matamina se Kami aigi janti hai kare ko aigi he tawima aina se ka jenu ne lejan aigi na ka lejan ba angang si ma next nurse ne pubani ngarang si ma si kani bu de te sa the history have the mangoda sign symptom hai the lo khara khara ngi ade ngarang si mogi hospital da ngarang hospital sida mogi wata patient the staff the doctor lo na test kare hai ta ko ade the mogi patient ani ma su positive oire to ma chu oire the mogi staff amani chu oire ade ani hai ba kai ma ade chu moi oire total around 19 oire na nine moi max da thabak to mi taramo around adumana di hai ko su masamak sida symptoms kai ka kemta di lai triba janti ai janti si eramina kano ai ta ko sumai ta ni ngarang si mana get sumaina covid ki test kai ko puna ma do mana puri khaniba assign patient ani di pura fever adu ki kano ta ga lai patient ni yamna so da ba du mo moi test ta bi ngarang di lo ni ta wi na hai ma ko adai ta ko nyam di hoi ta hayang ko report di na se na hai na ga lai le adu ai ta sa mana positive lai ha bi da ko shi ta ga de kai ga punna lai bi bro ima hoi ga adiki ga adai ta ga du ma ga positive lai hai na kre adu matang phone ta na kre haima adu ma haji quarantine tawbagi kan video ma uba ko puraga chakhiwagi admaina Hi, mogi hospital ki next ki mogi infection control ki adu mogi covid ki kano sindina akoda yan kai mayam phone tawa matung da moina kano tharakre ba ambulance thare adu aina akogi madi pura da chakre adu akoi le hagi ba akoi family members sing ki test tabina ba na haibini non so dum tawa kami da haiba adu adumai tawdana tawrena si positive oi hai tare positive oi re fajana hoi makha ta ba to pa su hoi kanam ta to pa da chandom da boi chanu hai hai adu hi matung ina akoi ki test tong to ba mayam akoi ki family member si sujam ba hai tare kami kyam le minage hoji se ni se sumai tawni aigi chani ga aiga toge aigi le chabi kharaga toge angang le chabi moi hostel da le ba ni sinjuloina ko sato agi halakpaga adegi aigi ima adegi aigi kaka se treatment di lakpane bako adu lakpasi da surgery da tawya de na nasu hangada bagi flight ticket ka matunda
ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ 10ꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯣ ꯃꯤ 10 ꯃꯥꯜꯖꯥꯅꯒꯔꯗ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯦ ꯀꯤꯁꯟꯒꯔ ꯀꯤꯁꯟꯒꯔꯗ ꯀꯨꯟꯁꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯤꯁꯟꯒꯔ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯒꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯅꯤꯇꯥꯏꯁ ꯀꯩꯀꯩꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯔꯗꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ MCB ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯣꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯔꯁ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯝꯇꯝꯁ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯝꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯈꯅꯥꯎ ꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯊꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯨꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀோ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯕꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯤꯃꯛꯅꯤꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯃꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯌꯔꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯍꯤ 69 ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯦꯟꯇꯥꯏꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤቭ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯅꯦ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯕꯗꯨꯅꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯅꯔꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯪ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯩ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯪꯀꯤ ꯀꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯣꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯂꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯔꯥꯏꯗꯔꯁ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯃꯩ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯋꯥꯇꯔ ꯔꯤꯖꯔꯚꯔ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏꯜꯗ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯟड ꯍꯦꯕꯤꯇꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯚꯣꯂꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯔꯥꯏꯗꯔꯁꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯔꯥꯏꯗꯔꯁ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯃꯣꯃꯣ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯆꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯔꯥꯏꯗꯔꯁꯀꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯩ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯔꯥꯏꯗꯔꯁ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5-10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯇꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯁꯤꯡꯒꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯜꯇꯥꯅꯥ ꯂꯥꯏꯐ ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯑꯦꯟड ꯃꯁꯔꯨꯝ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯇꯤꯚ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯗꯀꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡ 1:04 ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯁꯤꯡꯒꯥ ꯀꯦꯅꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯖꯤꯗꯥ ꯔꯍꯃꯟ ꯆꯍꯤ 19 ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯥꯖꯤꯔ ꯑꯍꯃꯗꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯥꯌꯔ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯐꯥꯌꯔ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯐꯥꯌꯔ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡ 5-6 ꯆꯪꯅ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 5.5 ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯔꯨꯝ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯖꯤꯗꯥ ꯔꯍꯃꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
ngasi sakhangdaba singna minung silaitana mai thadok piram basi thamoi sokna nungaijade haiki TOMTV na kanana loka charakpa adomgi khonjal gi thauramgi khuthangda miyamdagi tongan tongan bu wafam kaya phongdok pirakpa leptri karam ba miyoi singna kari karam ba wafam sing thambirakpage habadu miyam puna amutang taminasi Ubukangdoni khangde sokna samna magadi longna gan ba anaba oibanina nadaba miyoi amana so samnarubada sanitizer na khusa sengna takthok nanthokdana tawraba natraga sabona oiragasu khusa sengna jamthokna bagi pokta kya na pibiri maram aduna aina hajaning bodi paisa haibasidagidi anaba se longna dabra aduga paisa sina ikhoina pot lairuba matamda dukandar duna lainasina naraba miyoi ama oiram taragadi man halaiba paisa duda ikhoina kaigidamukta mahiktu puraga la oidrige paisa sina anaba se karigidamukta changoidrige masigi matangdadi akhang ahisina nomta nainaba khanaba su tagiba lejadri masigi matangda pokta kya bibirakani haina aina asa tawsari Sakargi maikaida haijari madudi hauzik lockdown curfew laibadagi awaba mayoknariba singda sakargi maikaidagi cheng hawaina ching yenduna mateng pibidi adubu aigi imungi oinadi ngasi phau sakargi maikaidagi karisu phangdri maram adudi ai khundrapam kendragi manung channa laiba pukhauda laibani adubu haujikna thanga kendragi manung channa laiba thanga tongbram ward number 2 da laibana sakagi maikaidagi cheng yelabasu aigi imungdi phangjade adubu puksen chawraba MLA Siri Tongbam Robindrogi maikaidagi cheng keji 5 alu keji 3 kobi ama phangjai asinatana karisu phangjadri asida aina haijaningbadi Honorable Chief Minister na miyoi amada cheng keji 3 pigani haikibadu waringai matam asida mari leinaba singna yengsinbiduna pibiyu sakargi maikaida hanna hajari kai khunajiriba che minister gi mafamda mapalamda panduna lairiba khoigi satra singi parents ki maikai degi kayuma khara haijari madudi khoigi mapalamda panduna lairiba angang sing satra singji maruina apikpa high school level da lairiba angang singji makhoisi cha ina lockdown tobuna maram moiduna makhoisi charam thalong khangdaba amadi mapalamgi khoigi COVID-19 ki risk wang khalak pajida makoi akiba kya phauna duna phauduna makoi charang thalong khangdaba sina maram oiduna makoi depression gumba anaba lakpagi mawo mo ure duna koina government gi makai da koina hajaning libeti athubuda kaigumba arrange amta athubuda tawbiduna khoigi makoi singje manipur da amta ti yohombiro haina koina parents ki makai degi chief minister gi mafamda mandi government mailena authority gi mafamda haijari The Wire के founding editor amade senior editor Siddharth Varadarajanna Uttar Pradesh की लेंगागना चथकिबा थवोंगबु The Indian Journalists Union आकन मोंगदा यानी दब फोदरकले UP लेंगागना Siddharth Varadarajan की मथक्ता अप्रैल की तांग अमदा FIR अनि लॉन्च तौखिबनी अमदे Chief Minister Yogi Adityanath के मीडिया एडवाइजर मृत्युंजय कुमार दगी अतमनना की हलखिबा लेखरबनी UP लेंगागना चथरिबा थवोंग असि पाउमी सिंगी निंग तंबबु सिंगनबनी हाइना Indian Journalists Union के माइकै दगी फोदरकले COVID-19 laitaba khurai ACM oinabagi pandamda vision khurai desingani kunithoina ngasidagi hauraga assembly constituency asigi mafam khudingda hida kapthokpagi thabak paikhatpa hokre vision khurai lesingani kunithoi gi makhada social worker khagopam khambana fire service department ga khusamnaraga pangthokpa hida kapthokpa duda fire service ke fire tender ani amadi lanai puthokchaba gari kaya su sejanake ngasidagi hokiba hida kapthokiba sina punba polling station nifu humdoi gi mafam sing suna kapthoke Khagopam Khambana Lainatina Laitaba Kendrama Oinaba Honariba Sida Miyamna Mapung Fana Sogapiyo Haike Nakalamaramda Fire Service Team Madu Buluching Liba Sub Officer K. Satish na Miyamna Yariba Makai Mapal Topigano
social distancing ngakna chatpiyu haiki sanitization asida akoi khura kendra ta lariba akoi gi juice gloves maira pabi club khudimong na mateng pangbi hoina haijari loine na asiguma thoramase khura kendra gi jaga khudimakta thongnam pangthok chagani na haijari sarkar gi piriba guideline do ngaktun chatuna tamthireba anob laichat covid 19 sidagi ngakthokna bkhoi punam honaminarasi haiba pawjin smuka pizari hidakse kapadum handai ju mamang de ju sathari ado ngasi khoi ka khambana request um lakpadagi khoi ju mateng pangboni lakjabni ado khoi hoji singida chemical sodium hypochlorite hape ado si jina khada orju ngakthokna bana khoi mayam gi mateng oina kino tawje covid 19 gi lockdown amaram oiraga mahairoi singna thengnariba awaba khara mayok naba ngamnaba online education app oiriba enlightopediya na class 10 tamleba mahairoi singidamak science and maths subject ki lemna full subscription pithoktuna mahairoi singna yumdagi lengdana mahi tambada tengbang lagani haina enlightopediya gi PR executive anamika hairang khongjamna phongdorakle hairiba app ase Google Play Store dagi download tawbina bakhangalakle Public Club Top Khongnang Makhong Desama Madi Blood Bank and Transfusion Unit Jenims na punna sintuna ngasi Jenims ki blood bank ta voluntary blood donation gi tharama mapang thokre COVID-19 na maram moiraga hojik iga mari leinaba anaba miyoi singna thengnari ba awaba koknaba pangthoki ba tharama duda miyoi kuntra romna lemna EPK Tha sigi tangamada Imphal West District ke North AOC dagi nisada laichuraba mayum makai ningthina laitraba miyoi taramapan kadapna lokhatuna langthabal maitai lamkhaida laiba Awakening Rehab Center da thamlakibadu lamdamase lockdown sangdokhibana maram moiraga megi tarik ahum fawba center asida thamlagani haina kanglaipak drug awareness and prevention kadap ki advisor takhelambam Rajiv na fogdoraklei bakta makha taraduna kadaf amadi center asiga kusamnaduna paikhalakliba thabak thauram sing asigi matangda laingakna meeting changbiduna hauzik laiba ki oiriba lockdown manung asida center asi chalaibada laingakna mateng changbiyu hairakle amaramda miyoi sing asigi imung manungna makhoibu unaningba yaurabadi center asida laklaga unaba yaragani haina makhatana phongdorakle paugi marthana timba break amatngalamina se break matungda hausi kamuk makataba pau pizare curfew amadi lockdown thugaiba miyoi singna sisu mafam kayada police na fagat paleptri thawal police ki SP Dr. S Ibomcha gi liching makhada lockdown thugaiba miyoi kya fagat pangam kre ngasi thawal PS ki oina miyoi marifumanga lelongda nifumari yari pokta kuntra mathoi khongjomda kuntaruk hairokta tarataruk nompok sekmaida tara mathoi fagat pangam ki fagalaba sing executive magistrate ta putoklaba matung fine thianduna thadokre haire Tongan ba CSO lanai miyoi sing amade mihut singna COVID-19 ga mari leinana mateng pangba lepa leitre ngasi wangkhai panthaugi yai fathauzal ga loinana nongpok chingsu thong maitai leikol thalo sipilok senloi lamai ching Imphal East masa mo iriba ima laisem inat loisang wangkhai hizam leirakna COVID-19 ga mari leinana lamdam asida I pau ga mari leinaba thabak tawriba media house singda hand sanitizer singen thokre Yenthokpagi saruka moina TOMTV amadi Lamjingba Times ki office ta laktuna Lamjingba group ki director Viren Mutumda Polam Singh Khusinaki Porompata laiba Trade Center campus ta laiba government quarter singda ngarang MLA Indrajit ki meyang makhada Khetrimayum Suraj Maitaina chana thaknaba Polam Singh yenthokre hairi Nauria pakhang lakba kendragi social worker oina malesna pitharakpa chana thaknaba Polam Singh Naharol Yaifa Lamjingkol NYL club hawam marak irom laikai gi member singna khusamnaduna yumthong khuding changduna yenthokre
Maharabida laiba khwaidagi sotaraba amasung migrant worker da Dr. Oinam Noyon amadi Oinam Chorojitna chana thangnaba polam sing mateng pangkhrei. Lilong Haureibi Mayai Laikai gi yumthong singda ngasi Haureibi Youth Council na chana thaknaba yenthokhrei. Ngasi council asina konba Mayai Laikai gi yumthong chamanga ga yankhai romda chana thaknaba polam sing adu council gi member sing ne yenthokhi. Sangayumpham Jila Parishad ke member MD Hibjur Rahman, Sangayumpham Part 2 Gram Panchayat ke Pradhan Ramida Amade, ward member Singna Sinduna Tengbang Polam Singh, Jila Parishad Sina Konba Mafam Singh de Yenthokhrei. Ex-Minister and Mangi Giliching Makada Kumbi Block Congress Committee na Wangu Ahalub Chaitek Lekai dege, Masagyana Bamadi Sagonana Hinglibi, Loitongbam Ongbi Mema Debi, Chahi Yankai Tarukta, Janaba Polam Singh Tengbangkrei. Kwakta Gram Panchayat ke Pradhan Nahapik na Luchingduna, Saiton Jila Parishad member, Pradhan, ward member Singna Puna Kusam Naraga, GPSC ke Manung Dalaiba Awaba Mayok Nariba Imung, Lesingani Chamungaga Chanaba Polam Singh Nasian Thokhrei. Wangu dagi social worker Sanjoy Ahan Themna Mahaki Maikai digi Awaba Taraba Imung Marida, Chanaba Polam Singh Narang Tengbang Pikhrei. Kumbi Municipal Council Ward Number 9 के Councillor Suwairiba Hanagi ex Vice Chairperson WC Bobby Chan Luang, Member Ani ki H Chandramani Amadi S Inau Chana Kusam Naraga Fogging Kapthokhrei. Hairok Part 2 Gram Panchayat ke Member M Sanjit Pepe na Ward Number 8 ta Laiba Yumthong Chani ga Marifuda Chana Thaknaba Polam Singh Yenthokhrei. Thobal Hockey Association na Thobal Bazar amasung Mela Ground da duty tawriba police amasung traffic ki security singda chamba acha thak ki khudol tamkhrei. COVID-19 ki laicheta ki ngakthok chana ba pandam da Ayush ki Joint Director Dr. Akoijam Lokendro, Dr. Susildro LS Akoijam amade Manipur University Department of Arts Sciences ki scientist VDR Sunil Laishram ahumna Thobal District ki Paumi singda ngasi mask sanitizer amadi hand gloves sing khudol tamkhrei. United Progressive Club Wangzing Wangkhaina Sinduna Club asina konba mafam da laiba imung lesingama romda ahongba mamalda chana thaknaba polam sing fangankrei. Jiribam AC ke MLA and the Sub Udin ke mineng makhada Jiribam District Miyamda relief material sing yenthokhrei. Ningthaukhong Bazar Ima Iben Lup Ningthaukhong na Bisnupur ki Deputy Commissioner Nita Arambam ki kuthangda Lupa Lesing Tarang na Simbateng Pangkrei. Ngarang Cherau Banumita United Meitei Society of Assam Amsagi Timna Silangduna Delhi NCR Awaba Mayok na Duna Leriba Family Taramanga Mukta Chana Thaknaba Polam Kaya Mateng Pangkrei. All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee Amuko ki President Ivo Sana Makak Mayumgi Ching Makada Hida Kapthokhrei. Nakalam Maram da Panduna Leriba non-local singda Chana Thaknaba Polam Singh Northern Maram Students and Organization na Yenthokhrei Hairi. Voluntary Donors Group Manipur VDGM na Department of Immunohematology and Blood Transfusion ga kusam naraga April gi tang mapandagi haukiba blood donation ngasi mangani janba fawda donor kayana Jenims ki blood bank da idan tawki. Matamamada Manipur Lenga ki Deputy Chief Minister Oiramba Dr. L. Chandramani na laikidabada Loktak Lift Irrigation Farmers Development Committee Bisnupur ki President N. Sana Zaubana Luchingduna Committee asige maroiba thomi singna sarugyaduna Bisnupur da awaba fongdopagi tharam pangthokhrei. New York tagi halaklaga Manipur da March ki tang tara tere tagi taramapan fawba ahing ahum leiramlaba Air India ki pilot ka nak na loina ramba miyoi taramathoi ngasi leingak na khangdoklaba matung Kupna yengsinbagi thabak paikhatpa hore haina Health Department ki Additional Director and Spokesperson Dr. Khoiram Sashi Kumar manganga thadorokpa cherola mana fongdoraklei. Cherola sina makha taraduna miyoi taramathoi asi hauzik fawbagi COVID-19 ki oiba symptom ama taulakpa leitre. Makha tarakpoina miyoi singasi RIMS ki Virus Research and Diagnostic Laboratory da athubada test torogani hairi. Women's Cell ki National Vice President Northeast in charge Ruchida Sarma gi imung manungna
ngasi naurem thong laistrom leirakta leiba CRED ge office ta hand sanitizer amadi glove na chingba polam kaya yenthokre COVID-19 ga mari lena Manipur amadi Nagaland sector ge Inspector General of Police ki miteng makhada CRPF ki chamaga mapan suba battalion na Imphal West ke Rajbhavan Pauna Kaithel Vertican Rajit Memorial Park amadi Polo Ground ge koiba mafam singda ngarang fogging kapthokre thauram asigi makha chatharak poina bazar ge koibada leiramba miyoi singda COVID-19 ge maramda hena khanganduna chathariba lockdown ase mapung fan naba amade COVID-19 nagi checksena laina basu khanganki Lilong dasu Kendra sigi polling number 30/39 gi Saya Club na konba jagada leiba yumthong chamagani furomda laikai asigi maira paibi amade laisabi singna chahi gi yausang kumhaida lila amadi thabal chongna ba thamba selna nongmada changdraba yadraba polam kaya yenthokre Tara Suba Dada Saheb Falke Film Festival singani kun gi damak Manipuri feature film akoi sibu kanano official selection torakle hari Nabakumar Nomai Kapam gi wari macha aikhoi sibu kanano dagi Ajit Yumnamna screenplay tawraga masamakna direction piba film asi Brozen Yumnamna Skyline Pictures ki banner makhada puthopane film asi haukiba January gi 13 tagi kunmathoi fawba pangthokiba kunithoi suba Jaipur International Film Festival singani kundasu sarukya khibaga loinana SSS Manifale singani kundasu nomination taramari changki film ne Ngasinung tilphone ki ba pauche singda kari kari maru iba yaw ki ba habdu mayam punna khaminase Manaba Khwaidagi sangba lockdown gi record thamkre May ahum fawba sangduklabasu mafam karada April gi kundagi conditional relief piragani Prime Minister Mahairoi lising tara tere chanipan register tawbagi manungda lising ani chatret ki account lising ani hapkre Chief Minister India da nungthil pung taruk fawda lising tara chatret ka humfutara taru confirm oire Delhi da lanai gi miyoi singna chana na bolam gen thokre pandam COVID-19 India gi siba chahumga humfuma thoi sure positive na lising tara chatre kayang khaini thoi yaukre Meghalaya Nagaland su amamam confirm tore chahi sigi mege hum fawba lockdown sangdokre April kun gi matung dagi dia khanaba district kharadi komthoklaba yai laipo kumlaba BR Ambedkar gi wakhalon lenga na su makha chathagi gani Chief Minister hidak managi polam singa thingba thambasi achumba khongthangni kada kanglei paki maira lockdown me ahum fawba sangdokre Prime Minister na Hiram Taret ngakna chatnaba khangankre Meghalaya da Dr. Rama COVID-19 positive oire pung nifunipan gi curfew lauthokre anida miyoi kuntra mapan sukre miyam da tengbang fanganaba Chief Minister na luchingduna mifam pangthokre loisilakpada maroiba pawmu kanna India pumbada makhatana lockdown lakliba May ahum fawba sangdoklagani haina Prime Minister Narendra Modi na ngasi miyam da piba pauzela madan lauthokre Lockdown sangdokpagi wafam adubu saugaladuna Manipur gi miyamna haiba matam asi fawba yum dagi mapal thopi danaba Manipur gi Chief Minister na appeal torokle Lockdown sangdokhrabagi tungda Manipur lenga ki awang bathaki mifam pangthokre changdraba yadraba polam sing fangana ba hona badadi khara makhai komthoklaba yari haina Chief Secretary Dr. J. Suresh Babun haidi Meghalaya da su COVID-19 ge positive oiba case ama thena kre Sikkim na taba awang nongpo ki state sing loina mak positive oiba case lai kre Ngasige wenadi matanga sida Manipuri Paulo Shinjare Pau mieng tabiri ba me ampuna makpo ASHAPRIYA namu kana krumjare